Wasponga TT yafikanso pakanema wanu wa TTV Times Television. Ine ndiye moja Mr Grace Steve wazisomo mwe. Mukumbukira amene nasira sabata latha? Alright, makamaka mu segment ija ya exhortation segment. Koma pano bwanji tiyambe moteremo ndithu. Oh, Mbuye wanga, Ambuye titetezeni, Ambuye titetezeni, Yehova tikomeleni mtima, popanda mphamvu yanu tivutika. Ambuye titetezeni, Ambuye titetezeni, Yehova tikomeleni mtima, popanda mphamvu yanu tivutika ife. Ambuye, Ambuye, Yehova. Mavuto achuluka, titetezeni, titetezeni. Oi, oi, Mbuye wanga. Kusowa wataniza chuma nacho sichikuyenda bwino, popanda mphamvu yanu tiyaluka mbuye. Mankhwala kuzipatala kulibe, anthu nawo akupupa miva. Chonde, chonde mbuye, mulowelelepo nyengo zathu. Ambuye musadisiye toka. Tiyaluka mabanja kuta sizikuyenda bwino mbuye. Hallelujah. Oh, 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 oh. Yeah. Ndimene tayambira programu yathu ya Gospel Katiti pano pakanema wanu wa Times. Apa pali mchemwali uja amene amayimba bwino kwambiri, Debi, atipatsenso nyimbo yake. Atikamabwera tikupatseninso kuyimba kwina kwabwino kwambiri. Let's enjoy. Utando lake, utando lake, utando lake, tuyamangalisa. Utando lake, utando lake. Driver. Jaja. Asambe. Timaenda naye, timakhala naye, Mulungu wabwino nthawi zonse. Timakona naye, timadzuka naye, Mulungu wabwino nthawi zonse. Atifungatira, atitetezera, God is good all the time. Animenyera nkhondo, ine ndili chete, God is good all the time. Siyatana naye. Ayoyoyoyo, ayoyoyoyo. Tuyamangalisa. Yesu siyalala naye. Mina siyavuka. Hey, ayoyoyoyo, ayoyoyoyo. Tuyamangalisa. Driver, driver. Driver, driver. Driver. Siyahamba naye. Siyahlala naye. Ayoyoyoyo, ayoyoyoyo. Kuchokera kwa Debi, bwanji mundilole apa ndikupatseninso mchemwala amene anayimba kanyimbo kabwino kwambiri ka Yesu waza, wabweranso ndi kanyimbo kena kabwino kwambiri. Let's enjoy it. Only Yesu esamelila ngaso wachimwemwe ndikapinjika ndikunangawe njila yonse yayitali. Kondi Yesu esamelila ngaso wachimwemwe ndikapinjika ndikunangawa njila yonse yayitali. Ndiziwa masamanaine ndikavutika nditumlasana ndiu. Zochitika Nditumasana Ndiusiku Andisamalila ine Ndiziwa Masamala ine Ndikavutika Nditumasana Ndiusiku Andisamalila ine. Alright, last week tinasiyira kukamba zokhuzana ndi mphamvu ya mawu, makamaka amene timayankhula. Ndiye tinaonekera ku buku la Miyambo chapter 18, alatha Miyambo chapter 6 verse 2. Tiyambire kumene kuti tiyambire ku 18. Miyambo chapter 6 verse 2 akuti, "Wakodwa ndi mawu apakamwa pako, wagwidwa ndi mawu apakamwa pako." Ndiye makamba kuti nthawi zambiri zimene timadutsamo moyo wathu ndi product ya zimene timayankhula, chifukwa mawu ali ndi mphamvu yolenga. Mukaonetsetsa ku buku lanu la Genesis, Mulungu mmene ankalenga dziko lapansi sankagwira ndi manja ake, koma ankangotulutsa mawu. So mawu amene Mulungu amatulutsa ndi amene Mzimu Woyera amakalenga ndi kuonetsera. Chimodzimodzi mphamvu imene Mulungu anayipereka kwa munthu, kuti chimene munthu amayankhula ndi chimene chimadzaza kapena chimakhala ndi kukhazikika moyo wake. Miyambo chapter 18 verse 20 akuti, "Mimba ya munthu imakhuta ndi zipatso za pakamwa pake." Na Baibulo likamakamba za mimba, imakamba za moyo, kuti moyo wa munthu ndi product ya zimene amayankhula. Mawu ali ndi mphamvu. Ndinaonera ka clip kena kake kamene munthu wina amatumikira, Steve Harvey, amayankhula ndithu, amanena kuti moyo wako suzakhala mopitirira mmene umaziyankhulira. Ngati umayankhula kunena kuti ife sitingachite bwino, ife tizakhala opemphapempha, uyembekezere kuti zimenezo zimene zingachitike. Tiyerekeze kumaziyankhulira kuti mabanja anali akale, masiku ano kulibe mabanja, ndimenenso moyo ungadzakhalire, chifukwa kuseri kwa liwu lililonse limene umayankhula kuli mzimu umene umakalenga. Liwu labwino, liwu lochokera m'malemba, Mzimu Woyera akudikira kuti alengenso zimenezo. Liwu loyipa, mzimu woyipa ukudikiranso kuti ukalenge zimenezi. Ndi mmene Mulungu anadzipangira zinthuzi. So mawu amene timayankhula pakamwa pathu ali ndi kuthekera kokamanga kapena kukaphwasula. Tisankhe chimene tikufuna kuti chichitike pa moyo wathu. Tipitirire bwanji? Watanganidwa kunikira malire ineyo, uli ndi mtima ngati wa Saulo iweyo, pena zikayenda iwe sumasangalala iweyo. Kodi Satana kuchitabe mwa iweyo? Watenga chilolezo uzunze. Munalekanisa ndima ndikuwala tauje. Munaika dzuwa lunikira usana, mwezi unikira usiku. Simunafune titakhala mdima mbuye. Umangakale kunja kunawala, mtima wanga uli mdima, nyali yanga inazima tauje. Ndioneka ngati ngelo, mbavu yanu tayikana, ndima zichafana nanu, ngoma sindifana nanu. Nyali yanga ija inazima, yambila nkati mwa mtima wanga, yawe kuwale, ndipempha kuwale, yawe kuwale, ndipempha kuwale. Golo langa lili ndima, ndipempha kuwale, ntchito yanga ili ndima, tsogolo silionekanso, banja langa lili ndima, ndipempha kuwale, ndifuna kuwala kwanu, kundichotsere mdima, ndifuna kuwala kwanu, pabanja langa, ndifuna kuwala kwanu, patsogolo langa, ndifuna kuwala kwanu, bizinesi yanga kukhala ndima, ambuye ndatopa. Nyali yanga ija inazima, yambila nkati mwa mtima wanga, yawe kuwale, ndipempha kuwale, yawe kuwale, ndipempha kuwale, yawe kuwale, ndipempha kuwale, yawe kuwale. Chabwino, apo bwanji mundilolenso ndimalize programu ya Gospel Katiti. Ine ndi mtumiki Steve wa Zisomo ya Mr. Grace Zisomo. Dziko likuliononga, tasunganisisi likuliononga, tasunganisisi tasunganisisi dziko tasunganisisi tasunganisisi kalanga lijumbo yakuda. Inu dziko lapansi abale wanga dziko likuliononga, tasunganisisi likuliononga, tasunganisisi tasunganisisi dziko tasunganisisi tasunganisisi kalanga lijumbo yakuda, tasunganisisi dziko tasunganisisi tasunganisisi kalanga lijumbo yakuda. Amayi mwakula nyama, mwakula nyama, mayiga jumbo yoneka, mwakula masamba, mayiga jumbo yakuda, tasunganisisi dziko tasunganisisi tasunganisisi kalanga lijumbo yakuda, tasunganisisi dziko tasunganisisi tasunganisisi kalanga lijumbo yakuda. Amayi mwakula nyama, mwakula nyama, mayiga jumbo yoneka, mwakula masamba, mayiga jumbo yakuda, tasunganisisi dziko tasunganisisi tasunganisisi kalanga lijumbo yakuda, tasunganisisi dziko tasunganisisi tasunganisisi kalanga lijumbo yakuda. Lero munthu dziko padziko lapansi anapanga chake chisisi, munthu padziko lapansi anapanga chake chisisi, wayira chabwino akufuna dziko lidziwe, wayira choyipa wachitira malo obisika. lapasi, dziko lapasi, dziko lapasi, Kangari chumbo yakula. Lero munthu dziko, Paziko lapansi anapanga chake chisisi. E munthu, Paziko lapansi anapanga chake chisisi. Wachita chabwino, Wachita chabwino akufuna dziko lidziwe. Wachita choyipa, Wachita choyipa wachitira malobisika. Dziko lapasi, Lasunga chisisi dziko lasunga abale, chisisi. dziko lapasi, Lasunga chisisi kangari chumbo yakula. Anafusa wapha munthu ndani? Ayi, Palibe oyankhula. Wapha munthu ndani? Ayi, Palibe oyankhula. Kuti wapha munthu ndani? Ayi, Palibe oyankhula. Kuti wachifundo ndani? Ine ndili pano ine ndili pano. Wachifundo ndani? Ine ndili pano ine ndili Wasamala ana amasiye, Ine ndili pano, ana amasiye, ine ndili wasamala ana amasiye, Ine ndili pano, ana amasiye, ine ndili abale, wachifundo ndani? Wachifundo ndani? Abale, wachifundo ndani? Wachifundo ndani? Ocherezana zipatala, zipatala, ocherezana zipatala, zipatala, abale, wachifundo ndani? Wachifundo ndani? Wachifundo ndani? Wachifundo ndani? Amayi, mtima wa munthu, Wasunga chisisi mtima, wasunga chisisi, mtima wa munthu, wasunga chisisi, kangari chumbo yakula. Koma Yesu akunena, Unisamale sindisunga zinthu zobisika. Yesu akunena, Unisamale sindisunga zinthu zobisika. Zobisika, Zobisika ndimasindokazoneka. Zobisika, Zobisika ndimasindokazoneka. Amayi, mtima wa munthu, Wasunga chisisi mtima, wasunga chisisi, mtima wa munthu uyu, wasunga chisisi, kangari chumbo yakula. Ndati Yesu akunena, Unisamale sindisunga zinthu abale, zobisika. Yesu akunena, Unisamale sindisunga zinthu ino zobisika. zinthu zobisika, Zobisika ndimasindokazoneka. Zobisika, Zobisika ndimasindokazoneka. koma mtima wanuwo, Wasunga chisisi mtima, wasunga amayi, chisisi, mtima wanuwo, wasunga chisisi, kangari chumbo abale, mtima yakula. wa munthu uyu, Wasunga chisisi mtima wa mtima, munthu, wasunga chisisi, mtima wa munthu, wasunga chisisi, kangari chumbo yakula. Anafusa wapha munthu ndani? Palibe oyankhula. Wapha munthu ndani? Palibe oyankhula. Abale, wapha munthu ndani? Palibe oyankhula. Kodi wachifundo ndani? Ine ndili pano ine ndili pano. Wachifundo ndani? Ine ndili pano, Wapanda ine wosala, ndili pano. wachifundo ndani? Ine ndili pano, Wose, ine wose, ndili pano. wachifundo ndani? Ine ndili pano, Wapanda wosala, ine ndili pano. mtima wa munthu, Wasunga chisisi mtima, wasunga chisisi, inu mtima wa munthu. wasunga chisisi. Ah.